Komið sæl og verið velkomin í dæmatíma úr fjórðakafla í rekstrargreiningu. Við byrjum á dæmi E4-3A. Í þessu dæmi skoðum við fyrirtækið Kenneth Corporation sem er með áætlaðan óbeinan kostnað upp á $72,000 á mánuði og beinan framleiðslukostnað upp á $18 á einingu. Við fáum upplýsingar áætlaða framleiðslu fyrstu fjóra mánuði ársins. Í janúar áætlað að framleiða 5.000 einingar, í febrúar 6.500 einingar, í mars 2.500 einingar og í apríl 4.000 einingar. Í alið eigum við að reikna skipti hlutfall fyrir óbeina kostnaðin með tilliti til fjölda framleiðra eininga. Skipti hlutfall reiknað sem kostnaðurinn sem skipta á deilt með kostnaðarvaldi. Í þessu tilviki kostnaðurinn sem deila á óbeitt kostnaður upp á $72,000 á mánuði og kostnaðarvaldurinn fjöldi eininga. Við þurfum því að margfalda óbeina kostnaðin með fjórum til að fá kostnaðin alla fjóra mánuðina og deila með heildarfjölda eininga. Þá fáum við skipti hlutfall upp á $16 á stykkið. Í B-lið eigum við að úthluta óbeina kostnaðinum á mánuði út frá fjölda framleiddra eininga á mánuði. Í þessu tilviki því kostnaðarvaldurinn fjöldi eininga á mánuði. Þegar úthluta á kostnaði þarf að byrja því að reikna skipti hlutfall. Við gerðum það í A-lið og getum því nota það skipti hlutfall til að úthluta kostnaðinum. Kostnaði úthlutað með því að margfalda skipti hlutfall með viðeigandi magni kostnaðarvalds. Í þessu tilviki fjöldi eininga kostnaðarvaldur og í janúar áætlaður fjöldi framleiddra eininga 5.000 stykki og því fæst úthlutaður kostnaður í janúar með því að reikna skipti hlutfallið sinnum 5.000 stykki sem gefur $80,000 af óbeinum kostnaði í janúar. Á sama hátt úthlutum við 104.000 af óbeinum kostnaði í febrúar, 40.000 í mars og 64.000 í apríl. Í C-lið eigum við að reikna heildarkostnað á einingu á mánuði. Heildarkostnaður samanstendur af óbeinum kostnaði og beinum kostnaði. Við fengum beina kostnaðin uppgefin, það $18 á stykki og skiptihlutfallið sem við reiknum í A-lið segir til óbeinan kostnað á einingu. Við getum því reiknað heildarkostnað á einingu sem 16 plus 18 saman sem $34 á einingu á mánuði. Næst tökum við dæmi E45A. Í þessu dæmi skoðum við fyrirtækið Chandler Hats Corporation sem framleiðir þrjár tegundir hatta, Vogue, Beauty og Glamour. Annar kostnaður áætlaður $360,000 næsta árið. Við fáum einni upplýsingar fjölda beinna vinnutíma og vélttíma fyrir hverja tegund af höttum sem fyrirtæki framleiðir. Í A-lið eigum við að nota vinnustundir sem kostnaðarvald til að reikna skiptihlutfall og úthluta svo óbeina kostnaðinum á hverja vöru. Skipti hlutfall reiknað sem kostnaður sem úthluta á deilt með kostnaðarvaldi. Í þessu tilfelli fjöldi vinnustunda kostnaðarvaldur og því deilum við óbeina kostnaðinum $360,000 með heildarfjölda vinnustunda, 12.000 klukkustundum, og fáum skipti hlutfall upp á $30 á klukkustund. Nú við búin að reikna skipti hlutfallið og getum þá úthlutað óbeina kostnaðinum á hverja vörutegund eftir því hve margir vinnutímar fara í að framleiða hana. Það að segja eftir magni kostnaðarvaldsins fyrir tiltekna vöru. Fyrir Vogue margföldum við því skipti hlutfallið $30 á klukkustund með 2.000 klukkustundum sem svo fjöldi vinnutíma sem fer í að framleiða vöruna. Þá fáum við úthlutaðan óbeinan kostnað upp á $60,000 fyrir Vogue. Á sama hátt úthlutum við $120,000 á Beauty og $180,000 á Glamour.
með því að margfalda skiptilhutvallið 30 dólar á klukkustund með fjölda vinnutíma sem fara í að framleiða vörurnar, 4.000 klukkustundir fyrir beauty og 6.000 klukkustundir fyrir glamour. Í B-lið eigum við að gera það sama og í A-lið nema við notum vélltíma sem kostnaðarvald. Eins og í A-lið þá byrjum við að því að reikna skiptilhutvallið og útlutum svo kostnaði með tilliti til þess. Núna fæst skiptilhutvallið með því að deila óbeina kostnaðinum 360.000 dollurum með heildarfjölda vélltíma sem eru 4.000 klukkustundir. Skiptilhutvallið er því 90 dollar á klukkustund því að vélltímar eru kostnaðarvaldur. Nú útlutum við óbeina kostnaðinum með við vélttíma á sama hátt og fyrir vinnutíma áður, með því að margfalda nýja skiptilhutvallið 90 dólar á klukkustund með fjölda vélttíma fyrir hverja vöru og fáum 108.000 dólar fyrir Vogue, 126.000 dólar fyrir Beauty og 126.000 dólar fyrir Glamour. Í C-lið eigum við að lýsa aðstæðum þar sem aðferðin í A-lið þar sem vinnutímar voru notaðir sem kostnaðarvaldur myndi henta. Þetta á við ef orsakasambandi á milli óbeins kostnaðar og vinnutíma sterkt, eins og þegar framleiðsla mjög mannaflsfrek. Í D-lið eigum við að nefna dæmi það að vélttími sé hentur kostnaðarvaldur. Þetta á við ef orsakasambandi milli óbeins kostnaðar og vélttíma sterkt, eins og þegar framleiðslan byggir mjög mikið á vélum. Næst tökum við dæmi P4-22A. Í þessu dæmi erum við að skoða starfsemi Janet Garcia sem að íhuga að ráða sölumannesku til að sjá vörusýningar. Áætlaður fastur kostnaður við vörusýningu 6.000 dollarar en gert ráð fyrir að sölubásinn verði opinn í 30 klukkustundir á meðan á sýningunni stendur. Þetta óbeitt kostnaður því ekki hægt að tengja hann beint við einhverja vörulínu. Á sýningunni verða tvær hugbúnaðar vörur í boði fyrirtækisins, ESETA Records og Pro Office. Beint kostnaður fyrir hugbúnaðarlausinnar 90 dólarar stykkið fyrir ESETA Records og 120 dólarar stykkið fyrir Pro Office. Garcia gerir ráð fyrir að sölumanneskjan muni eða 20 klukkustundum í að selja ESETA Records og 10 klukkustundum í að selja Pro Office. Í A-lið eigum við að áætla heildarkostnað og kostnað einingu fyrir hvora vöru fyrir sig. Ef gert ráð fyrir að seldra verði 80 einingar af ESETA og 50 einingar af Pro Office. Heildarkostnaður samanstendur af beinum kostnaði og óbeinum kostnaði. Við þurfum því að nr. 1 reikna beina kostnaðin fyrir hvora vöru, nr. 2 útluta óbeina kostnaðinum á vörurnar og nr. 3 leggja saman beina og óbeina kostnaðin til að fá heildarkostnað. Við byrjum að því að reikna beina kostnaðin. Við fáum uppgefin beina kostnað og einingu fyrir hvora vöru sem var 90 dólarar stykkið fyrir ESETA og 120 dólarar stykkið fyrir Pro Office. Við fáum heildar beinan kostnað einingu með því að margfalda þennan kostnað með fjölda eininga. Fyrir ESETA fáum við því 90 sinnum 80 saman sem 7.200 dólar í heildar beinan kostnað og fyrir Pro Office fáum við 120 sinnum 50 saman sem 6.000 dollara í beinan kostnað. Næst reiknum við óbeina kostnaðin. Við fáum uppgefin heildar óbeinan kostnað sem við þurfum að útluta honum á viðeigandi hátt á milli vörutegundanna tveggja. Þegar við útlutum óbeinum kostnaði fyrsta skrefið að velja hentugan kostnaðarvald, annað skrefið að reikna skiptihlutfall og þriðja skrefið að útdeila kostnaðinum. Tíminn á sölusýningunni hentugur kostnaðarvaldur en framkom að áætla að af þeim 30 klukkustundum sem básinn verður opinn á sölusýningunni fari 10 klukkustundir í Pro Office og 20 í ESETA. Við reiknum skiptihlutfalli með því að deila þeim kostnaði sem skipta á með kostnaðarvaldinum. Í þessu tilviki heildartíma á sýningunni. Við reiknum því 6.000 deilt með 30 saman sem 200 dollarar á klukkustund. Nú, þegar við erum komin með skiptihlutfallið, getum við útluta kostnaðinu með því að margfalda skiptihlutfallið með magni kostnaðarvalds fyrir hvora vöru. Við fáum að óbeini kostnaðinu fyrir ESETA sé 200 sinnum 20 saman sem 4.000 dollarar og óbeini kostnaðinu fyrir Pro Office sé 200 sinnum 10 saman sem 2.000 dollarar. Nú erum við komin með heildar beinan og óbeinan kostnað fyrir hvora vöru og getum lagt hann saman til að fá heildar kostnað á einingu. Heildar kostnaður
seta er 7200 plus 4000 saman sem 11200 dollarar og fyrir pro-office 6000 plus 2000 dollarar saman sem 8000 dollarar. Til að fá heildarkostnaða einingu deilum við heildarkostnanum með fjölda eininga af korri vöru sem 80 stykki af ESETA Records og 50 af pro-office. Við fáum því heildarkostnaða einingu saman sem 11200 deilt með 80 saman sem 140 dollarar stykkið fyrir ESETA Records og 8000 deilt með 50 saman sem 160 dollarar stykkið fyrir pro-office. Í bílið eigum við að gera eins og í alið nema fjöldi seldra eininga breytist í 200 stykki af ESETA og 100 stykki af pro-office. Þessi breyting hefur engin áhrif á fastakostnaðin því hann stýrist ekki að fjölda eininga, alltaf svo sami. Heildar beinikostnaðurinn breytist hins vegar. Við reiknum því beinakostnaðin aftur út frá nýjum forsendum en á sama hátt og áður og fáum 18.000 fyrir ESETA og 12.000 fyrir pro-office. Nú getum við lagt hennar nýja beinakostnað saman við óbeina kostnaðin sem við reiknuðum í alið. Og fengi nýjan heildarkostnað 22.000 fyrir ESETA og 14.000 fyrir pro-office. Við reiknum líka nýjan heildarkostnað einingu með því að deila nýjum heildarkostnaði með nýjum fjölda eininga og fáum 110 dollara einingu fyrir ESETA og 140 dollara einingu fyrir pro-office. Í C-lið eigum við að útskýra munin á niðurstöðin í A og B-lið og hvaða áhrif breyttur kostnaður á einingu hefur á verðsetningu vörunar. Í B-lið dreifist fasti kostnaðurinn á fleiri einingar og því kostnaðurinn á einingu lægri. Meiri sala gefur því tækifæri til verðlækkunar. Næst tökum við dæmi P4-24A. Í þessu dæmi skoðum við Martin Chicken Corporation sem meðhöndlar og pakkar kjúklingakjöti fyrir matvöruverslanir. Fyrirtækið kaupir kjúklinga frá bændum og notar til að framleiða tvær mismunandi vörur, kjúklingaleggi og kjúklingasteikur. Úr 12.000 kílóma kjúklingi sem kosta 7.000 dollara framleiðir fyrirtækið 2.800 kílóa leggjum og 4.200 kílóa bringum fyrir 2.450 dollara. Bringurnar eru síðan meðhöndlaðar áfram og verða 3.200 kílóum af steikum en það ferli kostar 2.000 dollara. Við fáum einni upplýsingar um markaðsvirði en markaðsvirði leggja 1,25 dollara á kíló. Steikurnar eru á 4,20 dollara á kíló og bringur eru á 2,20 dollara á kíló. Í alið eigum við að útluta sameilum kostnað og tengdar vörur, það leggju og bringur, og nota þyngd sem kostnaðarvald. Því næst eigum við að reikna brútt og ágóða fyrir hvora vöru og svara því hvort hætta eigi framleiðslu leggja þar sem sú vara skilar tapi. Við skulum byrja á því að útluta kostnað og vöruna tvær. Þegar kostnaður útlutað byrjum við alltaf á því að reikna skiptilhutfall sem kostnaður sem skipta ádeilt með kostnaðarvaldi, sem í þessu tilfelli þá summa af þyngd beggja, leggja og bringa. Kostnaðurinn sem skipta á allur sameiginlegi kostnaðurinn, það hráefniskostnaður og framleiðsluskostnaður. Við fáum því 7000 plus 2450 sem kostnaðurinn, deilt með 2800 plus 4200 sem sameiginlega þyngdin, en þetta gerir skiptihlutfall upp á 1,35 dollara á kíló. Nú getum við nota skiptihlutfallið til að útluta kostnaðinu með því að margfalda skiptihlutfallið með gildi kostnaðarvalds, það þyngd hvorar vöru. Við fáum þá fyrir leggi 1,35 sinni 2800 kíló saman sem 3780 dollara og fyrir bringur 1,35 sinni 4200 saman sem 5670 dollara. Nú erum við komin með kostnaðarverð seldra vara. Fyrir leggju og bringur, en til að reikna brútt og ágóða af sölunni þurfum við að reikna tekjurnar. Tekjurnar eru reiknaðar með því að margfalda kílóa verðið með fjölda kílóa. Við fáum því fyrir leggji tekjur upp á 1,25 sinni 2800 kíló, saman sem 3500 dollara, og fyrir bringur 1,25 sinni 4200 kíló, saman sem 9240 dollara. Nú þegar við þekkjum kostnaðarverð seldra vara,
eða koks og tekjur getum við reikna brútt og ágóða af sölu hvorar vöru með því að draga koks frá tekjunum. Nú sjáum við að tap er á framleiðslu leggja. Framleiðsla leggja er þó tengd framleiðsla á bringum svo að tekjur upp á $3,500 myndu tapast ef framleiðslu leggja yrði hætt en heildarkostnaðurinn yrði sá sami. Það ætti því ekki að hætta framleiðslu leggja þrátt fyrir hún skili tapi. Í bílið eigum við að útluta kostnað á bringur og leggja aftur en nota markaðsvirði sem kostnaðavald. Við eigum einnig aftur að rekna brútt og ágóða og bera saman við niðurstöður úr alið. Við byrjum aftur á því að rekna skiptilhutallið en nú er markaðsvirði kostnaðarvaldur. Við þurfum því að rekna markaðsvirði hvorar vöru á skiptipunkti. Það gert með því að markfalda kílóverð vöru með þyngd vörunar. Markaðsvirði leggja er 3500 og markaðsvirði bringa er $9,240. Nú getum við reiknað skiptihlutfallið með hlutfallslegt markaðsvirði sem kostnaðavald með því að deila kostnaðinum sem skipta á sameiginlega kostnaðinum með heildar markaðsvirði. Þetta gefur okkur skiptihlutfallið $0,74 á hvern dollara í tekjur. Nú getum við útlutað sameiginlegum kostnaði á vörur með því að nota skiptihlutfallið. Við reiknum útlutaðan kostnað með því að markfalda skiptihlutfallið og markaðsvirði hvorar vöru. Útlutaður sameiginlegur kostnaður á leggi er nú $2,590 og útlutaður sameiginlegur kostnaður á bringur er nú $6,337. Nú getum við reiknað brútt og ágóðan af sölun á sama hátt og áður með því að draga útlutaðan kostnað á hvora vöru frá tekjum sem eru þar sömu og áður. Heildarhagnaðurinn er svo sami í A og B því tekjurnar eru þar sömu og kostnaðurinn líka, en honum hefur verið dreift á mismunandi hátt. Þegar þyngd var notuð sem kostnaðarvaldur var ljóst að sal á leggjum stæði ekki undir kostnaði við framleiðslu. Þarna þyrfti því að skoða að hækka jafnvel verð á leggjum. Í sélið eigum við að meta hvort fyrirtæki ætti að framleiða kjúklingasteikur fremur en bringur. Steikaframleiðsla þýðir $2,000 auka kostnað svo kostnaður verður 6.877,6 sem er útlutaði kostnaðurinn á bringur með við markaðsvirði plus 2.000 sem er kostnaðurinn við að vinna bringur í steikur en þetta gerir $8.837,6. Áætlaðar tekjur breytast í $4,20 á kíló sinnum 3.200 kíló saman sem $13,440. Setjum þetta upp í töflu og berum saman við bringur. Eins og þið sjáuð gefa steikur $2,000 meiri brútt og ágóða, svo fyrirtækið ætti að framleiða og selja steikur frekar en bringur. Þetta var síðasta dæmi sem við tökum úr fjórða kafla. Takk fyrir að hlusta og gangi ykkur vel.